Намаге манда в основном амальот, да, намаге куп мам кирили мам на каклиле, а буна каклиле ди янарсалан кем япраман, да. То есть я кандаем интервью болды, шуна кысавал бешты. Во-первых, потому что шаблон кылып алмаслигили учен. Чунки хар барымызаны, озымызаны йолымызы бар, хар барымызаны, озымызаны индивидуал равышта яндашылмады. Агер теке сізге маны мам на каклиш кири деп айталынса, сіз өзіңіз программаңызға қарамастан тұрып, сіз шұны қақылыш керек екен деп қылышын дауам етесіз. Біздің мақсадымыз, біздің амалиятларымыздың мақсады сіздегі өзіңіздегі жоғары аңгізді ашыш, өзіңізге болған өзіңіздегі хыс-тұйғыны кеңейтіріш, сіздің аңгізіңізді вышеге ұлатып, вышеге білен хаммоқайлықты яна да хам жарқылдастырыш, өзіңізге болған жарайонларыңызды өзіңіз хал қыла алышыңызға, өзіңізге имкан яратыш. Да, шаблон қылып беріш ниетім жоқ. Поэтому постоянно ман мамнаққа оны көпкіне білеман, что бұл яқшы яман деп айтпеймін сілеге, да. Іштікілік есі бейім ола, это значит нужно, да, керейлі информацияле бар-барды. Но айнан маным айор, маным мұнақы мұнасабатта болшы керей, пүл ачылыш ке мамнаққа қылыш керей, бұнаққа қылыш керей деген нәрселеден уже ахамет берваткен мәселе четләшіп амызады, сізді аңгезі кеңгейтірамыз, сіз қыстығуларыз арқалы өзіз, айнан сіздікіні харекет қыласыз. Ман еткенім ама, сіз өзіздікіні яратасыз. Поэтому это очень важно, индивидуал равышта, чүнкі яндашылады, ахамен берейлі. Ченнелингді хам, бітті сауалге, хамады харқыл жауап берілады. Немаге? Чүнкі хаманы ячейкасы харқыл, хаманы наработкасы харқыл. Ушанин күчін, сізді өзіздігі болген имкониятларызны очыш, кенгейтіріш, оңгізні өзізні оқи алыш, вишея білен уленгенізді, сізге керейлі болген сауал берас, сізге жауап келеді. Қанчалік сіз үшін, чүнкі мұхымды болын, анақа айтаман, вишея білен хамахангілікті болыш. Чүнкі өзізні кен өзіз мощный ішті мошлесіз. Болды, сізге башқа ішінісі керемес. Сауал берасыз, жауап келеді. Англияш тез келішіні башлейді. Понимаете, да? Да, поэтому шынынгі үшін тез онсон нәтижеге чықамыз, фақат практика болгені үшін. Благодарю вас. Ну, потому что нету шаблона. Мухазар битинарсы айтсам, шаблонна айта, онака, болды, квалис, мамнака кылыш керек янку, мамнака, даб айттыля, дейсі, да шо, шынака ерурасыз. А я не хочу этого, я хочу, чтобы вы делали каждый по-своему. Узизкина, узиз кылыш, изда фахлима.